Kenapa? Karena mindset kita menatap itu semua yang akan mempengaruhi hidup ini. Melala kuidah Mamre la atena malem natap anakna tah ndeharana, atau sebalikna Moria la atena malem natap pasanganna. Padahal pasangan dia sudah terbaik diberi oleh Tuhan sama kamu. Tapi la ateta malem. Ngerondong barenda dahndu malem nge ateta. So, aku pe kunanami kele, ngerondong denga barenda ras Nora dahndu, kuai pe nasehat kalak diataiku pe lang, kubebasken diringku dari semua pikiran titipan. E maka bisbisen pe beru Ginting ah pe pagi ngena kal nge ataiku. Kenapa? Belum masuk pikiran titipan bahwa bisbis itu adalah simbol diberu si la rator, diataiku pe lang e. Aku menatap dia dengan mindset cinta. Cukup, kai pe tenah kalak e la leket kuta kal kuenda. Aku yakin aku kam pe nai bage. Enca erjabu, enggo masuk mindset titipan, pikiran titipan arah Mamre si deban piah mbokbok ateta ngenen ndeharata, padahal e nge jelmana. Tah ndungkai maka kita orang tua banci sikelengi anakta ketek denga bayi. Karena bayi itu tidak kita tatap dengan kaca manajemen perbankan. Kita izinkan dia sebagai bayi, kita terima tingkat kesadarannya sebagai bayi, lalu kita izinkan mata kita menatap bayi apa adanya tanpa pikiran titipan di balik lensa mata. E maka bayi la pe beluh man, merimah pe man, beolina pe tempat tidur, kencingina pe rokna ndena muat natal, la banta masalah. Kenapa? Karena di balik matandu tidak kam pake software titipan atau koleksi pikiran titipan yang menilai anak kita dari sistem-sistem tertentu. E maka malem ateta ngenen anak-anak. Paling ekstrim gini. Melala kita ngenen ateta biang. Sisapu-sapu biangta, "Bleki, sini kau, manis sekali kau," ninta, cupingna kulpik, mbuluna mejabut, la enggo ridi, la pake minak parfum, la pake minak kikik. Kotorina teras, karat-karatna selop. "Manis sekali kau, Bleki," ninta. Kenapa bisa? Karena kam menerima anjing menurut kesadarannya, paham kam anjing hanya bisa begitu. Lalu kita izinkan otak kita menilai anjing tanpa ilmu militer umpamana. La sipake ilmu akuntan publik menilai anjing. E maka teralokenta biang karat-karatna pe selopta. Dan kita dekat dengan anjing, sisapu-sapu ia. Mamang atendu bacin aloken Mamre biangna sendeharana. Kurang ajar kita ini. Kenapa ke anjing kita tidak pakai titipan mindset di balik lensa mata, ke pasangan kita pakai sejuta standar? Salah siapa? Bacin aloken Moria kucingna sabulangenna. Ke kucing dia bisa memahami kucing apa adanya dan dia mengizinkan dirinya menatap kucing tanpa mindset. Lalu kenapa ke pasanganndu kam pasang sejuta standar? Tahndu maka mejuah-juah kita enda karena Tuhanta menatap kam dengan lensa kasih. Bacandu kari Kolose bindu 3 ayat 3 seh 9, dia berkata, Tuhan memilih kam jadi anak-anak-Nya karena Dia penuh kasih, penuh cinta, penyayang dan sabar. Empat lensa Tuhan natap kita enda maka teraloken. Lang lokak kita lit beres ende. Mana ada orang bujur? Lat-lat tapi ngeri, kita enda tehndu maka aman e, ban la sibetehen sajang. Lang seram nge kita kerina itu lah kam. Potonganndu enda kan casingnya itu kan. Aslina mbiar aku ngenen kam pe kam birawanen ngena. Nungkun aku bandu ya, bicara ban videondu, ngasup kam nontonsa. Ban videondu, kamar kam nonton sisa, ola padah je bibi bengkilata mama-maminta. Ngasup kam ngenen kam, kam bintang filmna. Duganku ngenen kam pe kam birawanen. Dan efeknya secara psikologis, karena kita takut pada diri kita, terpaksa mbue gayata nambur-namburi birawanta. Secara ilmu jiwa kalak si mbuesa gayana ma melala birawanna. Maka hati-hati kamu la mbuesa gayandu. Tandana melala man tamburenndu bage. Merdekakan dirindu dari yang tak perlu, maksudku. Don't you want what you don't need. Ula kam menginginkan sesuatu yang sebenarnya kam tidak perlu dalam hidup ini, karena nanti banyak kosndu. Jelma-jelma si la atena malem natap dirina melala kap man tamburen. Kukataken man bandu turang-turangku ya, bibiku ya. Adi pernanden la atena jadi ngenen dirina, galang uang keluarna. Galang. Ence, trik bisnis paling bagus, aku kubaca kak sada buku, kutukur jenda buku bisnis Cina i Hong Kong. Judul buku ah ndai 36 The Best of Chinese Strategy in Business. 36 strategi Cina terbaik dalam dunia bisnis, bas pengantarna arah lebe, enggo birawanen aku ngenensa, tehndu kai, ada tiga filosofi yang diusung oleh negara Cina untuk menghancurkan kita. Tahu kam apa dibuat? Gelah lako binaganta, siupayaken gelah jelma enda lanai atena malem natap dirina. Sada. Gelah merhat ia si la perlu. Telu, gelah jakana si la ia seh nina, ku ja nari me kak nduita. Si telu enda me prinsip bisnis. Siupayaken gelah jelma enda lanai kak ntabeh natap dirina, merhat ia si la perlu, jakana si la ia seh. Asal jadi enda bas kita, enggo ita medata e. E maka banna usur bas TV-TV. Banna bas TV-TV, tokohina kam nande kami, turang kami. Mulai wari enda talangi matandu ndai. Gelah ula kam bene. Tehndu kai nina TV? Ciri-ciri perempuan yang cantik. Berambut hitam lurus kilat, ujungna la pecah-pecah. Ayo putih mentar mulus la merutu. Erkaca me kak ndu Moria Cijantong. Buk pe lit pergersingna, ujungna pe ertupang. Ayo pe lit ka bulung galuh, na ka. Igung pas-pas gelah nggo lit. Lanai kal tenang anak Cijantong. E maka lako me segelin sampo. Lako sampo. Lako me enda pemutih, pelembab, pengkilat, anti gores ras si deban. Gundari enggo ka ndarat bedak waterproof. Tahan udan. Asal la pagi jadi atendu bandu nandengku, galang uang keluarndu. Tah kurang jile pagi kak ndu mbulu matandu dahndu, biaya mbutbuti mbulu mata naik e. Tah kurang manis kak ndu kutek silu-silundu, biaya nukur kutek naik. Labo salah erkutek ya, erkutek dalam rangka seni menata kuku, oke. Tapi di erkutek kam dalam rangka lit biar-biarndu man tamburen, e masalah. Lit kak piga-piga klasis kak banca ya, ma juara-juara sayembara Natal koor. Penggaya kemben. Moria ndai kurang singset kak nalalap awakna Natal e. Mpatah kembenna. Gelah bagi gitar Spanyol bage. Ence lit kak ndu teks korah ndai 12 ketok maka daurat tarik napas kali rende. Tere kemben si empat ndai tiap ketok tarik napas. Sedak. La juara-juara. Kita Mamre pe melalang tokohi doni enda. Lau kam Moria nca. Adi nina doni enda dahndu ciri yang namanya laki-laki. Gagah, kuat, perkasa, berotot, pemberani, tangguh, selalu berada di depan. Weh. Mela ka kataken Mamre enda la gagah, kuat, perkasa, dan berotot. Si kacai ka banta, la ka tuhu erotot. Anak peranang ndai otot perutta waluh erbaris ku teruh bage. Enca jadi Mamre enggo persada-sadana arihna mbuncit maksudku. Lanai erpotongen. Lako me enda jaket kulit tah kai si debanna nambur-namburi birawanta. Mbiar kal kataken kita la gagah kuat perkasa, inem kai me enda usur Extra Joss tama pil kita. La tahan jantung, mate. Galang biayana longor enda maka tehndu. Motu enda galang biayana. Birawanen enda ngeri konsekuensina. Kita Mamre, mbiar kal kita kataken kalak kitik dahndu biaya pegalang-galang bana mekelek e. Mbiar kataken kalak kita meteruk, biaya ngangkat-ngangkat bana terasa kam rajin neraktir. Supaya dipikir orang kam besar. Labo maksudku salah neraktir enda, bukan. Ula min reh arah mindset yang membawa penderitaan. Ajar-ajar tatapna minakna narwastu, stres ia, kenapa dibuang-buang? Sementara perempuan menyucurkan narwastu yang timbul kerendahan hati, sama-sama minyak narwastu, sada mendatangkan kehormatan bagi Kristus, sada nari meratangkan penyesalan. Cuba. Persoalan hidup ini bukan pada realitanya, tapi cara kita menatap realita. Metenget kam software kai lit di balik matandu natap realita kehidupan enda. Aku mbiar aku, tah janari rehna gia otakta enda dahndu, tah ise gia nitipkenca mulai wari enda, daramilah waktundu saat teduh nande bapa kami. Ula kam nggit it jadi tempat barang titipen. Ingan kalak cuci gudang otakta enda. Titip-titipken kalak bas takalta enda mindset. Ence si ngerina atakndu kari kam me lang. Kalak Karo dahndu nggit kal ngerana aku begidiku kin nina, lo lit begidindu. Ena kerna mana begitu kam sejak lahir. Mengkelang-kelang ne datndu ke arah pemetak sitik, datndu kare sitik, datndu kare. Cekirandu kam e, bukan, bukan kam itu. Itu semua barang titipan, mungkin datangnya formal secara akademis, mungkin datangnya non formal secara perkade-kaden, pertemanan i kede kopi, tapi jelas sada pe lajangndu ena. Ula kam kendaliken. Coba bayangkenndu ketika Mamre menatap istrinya, duganku melala kal Mamre GBKP, la pernah idahndu ndeharandu. Kalaupun matandu mengarah ke dia. Banci jadi tutung tatap Mamre ndeharana, pikiren Mamre si deban nge make matandu natap ndeharandu maka pandangen kapndu ia. Jadi banci jadi kam empuna ndehara, tapi tatapndu dengan pikiran Mamre yang lain, dengan memanfaatkan lensa matandu. Mesial kal kap Morianta adi kapndu bulangenna natapsa tapi otak Mamre si deban bas. Banyak juga Moria menatap bulangannya dengan software yang dititipkan oleh nande-nande si deban natap bulangenna. E maka mon kurang ganteng kapndu lap kami dilaki enda ban lit software titipan di balik lensandu. Ban gua jari kalak kam bage ciri Mamre nina, lanai atendu malem ngenen kami padahal kami nai jantung hatindu. Enca erjabu piah enggo kami kapndu pandangen ban titipken kalak bas otakndu segudang deret-deret apa ya, titipen rotak. Piah enca tatapndu kami enggo kapndu kurang gestang gumis e, kurang stereo kapndu daging kami enda erdalan. Padahal mbarenda nggeduk-nggeduk pe kami mama Karo jantung hati, mama Biring nindu. Bage masuk mindset enda dahndu hancur semua. Adi bage kap cara Dibata natap kita, enggo itebenna e kal kerina. Kitab Yakub berkata, Tuhan mencintai kita bukan karena kita benar, tapi Tuhan memperhitungkan kita sebagai benar bukan karena kita benar, tapi lensa mata Tuhan yang benar natap kita. Asal payo mata enda natap, payo pola pikir di balik kepala ini dahndu. Itulah kemerdekaan sejati, sehat kin kita banna. Si tatap jelma dahndu malem ateta ngenenca. E maka mulai wari enda kam, nande bapangku, turang kami, turang senina. Coba cari waktu bersaat teduh. Pasion itu adalah orang yang menatap kehidupan dengan kasih dan cinta, seh maka kai pe si tatap kita e, lanai ncedai kita, tapi mendatangkan efek-efek bagus dalam diri kita. E kap maka Tuhan Jesus labo enggo ia bangger. Kehebatan Tuhan Jesus e memiliki software menatap manusia dengan kasih, e maka uga pe potongenta enda dahndu teralokenca kita nge enda melala pantangenta. Kita dahndu mbue pantangenta mage kin. Itu semua kan efek-efek berpikir, karena nina dosenku, semua pikiran memiliki target dan memiliki pantangannya tersendiri. E maka reh buena pemetahndu, reh buena targetndu, tapi reh buena kang pantang tawarndu. Jelma-jelma si la mirip ras kam, lanai kapndu cocok. E maka seh nge buena jelma enca jago maka linon, enca hebat maka lanai lit temanna tawa. Penjaraken otakna ia sisada. Kalak si bagenda me si liah nakal nggeluh. Kami empat senina, lima kami anak nande ras bapa, empat dilaki, sada diberu. Mungkin enggo pernah begindu ilustrasi enda. Abangku si ntua sekolah bisnis, abangku si nomor dua polisi, abangku nomor telu dokter spesialis bedah, nomor empat aku pandita. Kami pernah la sitabehen gara-gara motong lomok, erban lomok. Kan kapndu enggo jago kerna sekolah e, S2 kerina, tapi rubat gara lomok-lomok. Malo beres sakali. Aku me tuan rumah sekali ngganti uis nande ras bapa. Ganti kami tudung nande, ganti kami uis bapa. Potong kami babi 60 kilo Sukomakmur, Bang. Aku tuan rumah. 60 kilo kakndu buat babi, kami si pulung pe 20 kalak, ma enggo roya le. Ce buat ka kakndu manuk ka je 5 kilo, nurung ka bakar ka 5 kilo. Royalah, si penting gelah malem ate nande ras bapa. Sanga muat man kami reh me abangku si polisi. Polisi kan terdidik dalam memverifikasi segala sesuatu supaya aman. Tali karlepakku ngata kami akila. Reh nina abangku polisi, "Ja ndai tukurndu babi e, Nak?" nina. "Sukamakmur ke tengah," ningku. "Me labo babi tangkon," nina. Sebab menurut polisi, sanga manai pe dila babi si aman, banci telegi KPK. Bage KP. Jadi man polisi enda, ya, tingkat keamanan adalah segalanya bage. Cirah ka abangku sintua pebisnis. "Sekan ndai tukurndu babi e, Nak?" nina. "45.000 sekilo, timbang hidup ka tua," ningku. "La kam ngata, banci ndai kubuat Kabanjahe 25," nina. Lanai ka atena malem ban selisih harga 20.000 per kilo. Kali 60 kilo ma 1.200.000 e atena. Kepeken man pebisnis enda selisih harga lebih penting dari rasa. Reh ka abangku si dokter, ia tah kai deba komentarna, gelarna pe dokter mungkin. Adi panndu kulingna, kandungenna sada, dua, telu, empat, lima, enda efekna. Adi panndu daging merahna, enda tinggi, jenda protein dan sebagainya, dampakna bage-bagenda banci ka kari berat ban naheta. Adi panndu lemakna, enda sada, dua, telu, ipanndu, buka tebirawanen man lomok-lomok tere dokter ndai. Lupa kalak enda aku pendeta. Pendeta adi enggo totokenna lomok-lomok, lanai lit kolesterol. Jadi gizi kerina, bagem kira-kira. Akap-akapndu lebe, apai nge kami pase. Siapai nge kami pihakndu e? Ih, penggemar lomok-lomok pasti mihak pendeta. Langa di sen tena usur, pasti katuaku pisakna. Gitulah ya. Ateku nurikenca bandu, begitulah dampak koleksi pikiran. Bisa memisah kita satu dengan lain. Babi lo lit soalna, babi begeng nai nari potongenna. Babi dahndu meteruk kal rukur pe. Tungkuk nge ia lalap bicara ganti pe rumahna tingkat 4, tingkat 5, mbaru pe motorna lalap nge ia tungkuk. Sadar diri nge ia babi bage. Diakoni babi enda katandu galang. Mate meriah pe siakap babi nge mate. Sedak pe siakap babi nge mate. Ndare menak ci jantung bage mesere. E maka ditinggi tendu diakoni andu erlajar kita arah Yesus ikam pe. Anak ci jantung enda metir ka kan jabapi. Langa dung pe tangerana jabapindu. Lalah maka enggo kertang bangsa hatah jabapindu lalap. Urak ka dagingna, lo nai begaha. Duganku anak ci jantung enda njabapi usur dahina langa pe dung. Sudah kam buktikan barusan, nggak perlu bikin survei. Oke, berikut. Wari enda lit sada topik nari dalam pasion. Pasion kita ini dikaitkan dengan Minggu Kebenaran dan Keadilan bas liturgita. Keadilan itu bukan menuntut keseimbangan. Dalam bahasa asli Alkitab, keadilan itu adalah karakter Allah yang disebut dengan tzedakah, tsadak, tzadik. Sebuah karakter yang membangun keseimbangan pada orang-orang yang tidak seimbang. Bage, labo nuntut gelah seri aku ras kam. Kueteh sada nahendu, kuusahaken maka lanai kam endu-endu, itulah. Labo ertina pemana seimbang harus seri timbangan, bukan. Keseimbangan, keadilan dalam sistem Alkitab adalah menciptakan keseimbangan. Adi menurut Alkitab, upah dosa adalah maut, mepas nge? Tanda-tanda Tuhan adil, dosa harus dihukum. E pe tertulis bas Alkitab. Coba ingetndu dua statement enda. Tanda Tuhan adil, dosa harus dihukum. Kedua, upah dosa adalah maut. Berarti adi kita erdosa, upahta adalah maut. Berarti ise erdosa harus dihukum maut. Oke.